na nawku hpawng hpe hpawng hpang wa na rai ai majaw, myit masin langai hte anhte nawku hpawng hpang wa ga, shawng lang Chyum laika hti na rai. 117 na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1, 2. Masha amyu ni e, Yehowa hpe shakawn mu, amyu baw nlang hte e, shi hpe kungdawn mu, kaning rai nme law, shi a chyeju anhte a ntsa e kaba nga ai rai nna, Yehowa a sadi sahka htani htana anga nga ai. Karai ni yawng a Karai, hkawhkam ni a hkawhkam hpe sumsing lamu hta kanu kasa ni shakawn kungdawn ai zawn, dai ni anhte Madu hpe kamsham nawku daw jau ga ai. Anhte yawng mung chyoi pra ai Madu hpe, Haleluya nga na shakawn kungdawn ga. yang, hkyit hkang da ai kaw na nga ai, grai hkang da nga ai Karai Kasang nga ai, dai Madu Karai Kasang Nta hpe, ndai myit masin hkumhkrang mahkra hte, nawku daw jau sa shang wa ga. I will worship you. My God is faithful. My God is truthful. My God is perfect in all He is. My God is wisdom. My God is righteous. My God is patient for all who seek. So I will worship you in the beauty of holiness, and I will worship you for the things you've done in me. And when my life's complete, I raise my crown and glory, and I will worship you unendingly. My God is power, my God is glory, my God is ruler of all that is. My God is kindness, my God is justice, my God is mercy to the oppressed. So I will worship you in the beauty of holiness, and I will worship you for the things you've done in me. And when my life's complete, I raise my crown and glory, and I will worship you unendingly. His name is love, His word is tender, His mercy is tender, His hand is strong. So I will worship you in the beauty of holiness, and I will worship you for the things you've done in me. And when my life's complete, I raise my crown at your feet, and I will worship you unendingly. So I will worship you in the beauty of holiness, and I will worship you for the things you've done in me. And when my life's complete, I raise my crown at your feet, and I will worship you unendingly. Dai ni na lata da ai Chyum laika hpe yawng chyawm hti ga. Marku laika, 10, 37. Shanhte mahtang ladu lai nna mauhkat let, dai rai yang gaw, kadai wa mi hkye hkrang la ai kaw du lu na a ta? Ngu nna shi hpe tsun mu ai. Yesu shanhte hpe mada yu nna, dai amu gaw masha nlang di lu timung, Karai Kasang gaw nlang di lu ai. Dai ni na mungga na gabaw rai nga ai, masha n dang di lu timung, Karai Kasang gaw n dang di lu ai n nga ai. Dai mungga gabaw hte anhte mungga hpe shalai na, anhte na sara lazup tawk hkawng kaw na aten la na re. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni asak hkrung ai mungga kaw na anhte n-gun jawm la na matu rai nga ai. Buga de na du sa ai kanu kawa ni, makau grup yin de na du sa ni, kamsham ai hpung masha ni kahpu kanau yawng hte hpe, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta, ja ja kabu gara hkap tau hkalum la nga ai hku re. Ya dai ni gaw anhte pup ba mat ai ni hkrai rai na ga ai. Bungli shata mi tup tup magam bungli shachyen shaja ai shaloi, pup ba lam ni law law re. Magam bungli shachyen shaja ai shaloi, tinang gaw byin mayu ai lam, awng dang mayu lam, law law rai nga ai. Awng dang mayu ai hpe e, target tawn da na, pandung shadaw tawn da nna galaw ai rai timung, myit ai hku n byin, galaw ai hku n awng dang rai nna e, myit daw myit hten ai lam ni law law hkrum katut ai ni mung nga na re. Awng dang ai ni nga hte maren hkrat sum ai ni nga chye. Hpa majaw rai ta nga shaloi, anhte hpa majaw hkrat sum ai, hpa majaw n awng dang ai, hpa majaw n byin lu ai ngu hpe, asak hkrung ai mungga kaw na anhte mahtai jawm shaw na re. Dai majaw, ndai mungga kaw na mahtai jawm shaw na matu rai yang, dai ni na ga baw gaw, masha n dang di lu timung, Karai Kasang gaw n dang di lu ai n nga ai, ngu ai ga baw re. English hku gaw, "With man it is impossible, but not with God." Ndai mungga ga baw hta lakap rai na, anhte n-gun jawm la ga. Masha gaw n dang di lu ai lam law law nga ai. Tinang dang di lu na zawn shadu ai rai timung, n dang di lu gaw hti n ma tsun n dang re. N dang di lu ai hpe hkrai myit nna rai jang gaw, hpa galaw na zawn mung n nga mat ai. Rai timung, tinang hkrai n dang ai re majaw gaw, manaw manang ni hpe saw shaga nna galaw yang bai awng dang nga ai. Manaw manang ni hpe saw shaga nna galaw timung n awng dang ai magam bungli mung nga ai. Dai zawn re ten daw hta, masha e gade saw shaga nna, n-gun gade bang timung n awng dang ai lam nga ai hpe, Karai Kasang gaw chye majaw, masha n mai byin ai nga timung, Karai Kasang hte rau rai yang, n awng dang ai lam, n mai byin ai lam, hpa n nga ai, ngu ga re. Dai majaw, Karai Kasang hte rau hkawm jang, n byin na lam hpa n nga ai, n awng dang na lam n nga ai, yawng gaw byin mai ai sha re, ngu nna mungga gaw tsun da hku re. Dai hpe yu dat ai shaloi, dai ni anhte mahtai ndai kaw na jawm shaw la na rai yang, shinggyim masha gaw n dang byin lu ai lam law law nga ai ngu ai hpe e, nampat langai, anhte shinggyim masha tai mayu law, ngu nna shakut nna masha n mai sa tai. Karai Kasang chyu sha masha tai shangun ai re. Ngai gaw chyoi pra san seng mayu ai law, ngu na gade myit timung, masha gaw chyoi pra san seng hkra n lu galaw ai. Karai Kasang chyu sha chyoi pra san seng ai lam lu galaw re. Shawng ningnan na shinggyim masha Adam, Karai Kasang a ga n madat kau ai a marang hta, shinggyim mungkan mahkra gaw yubak lu mat ai. Gara kaw rawng a ta? Roma daw kaba 5 kaji 12 kaw hti yu ga. Masha langai mi a jaw e ngu gaw, Adam a jaw e, yubak gaw mungkan ga e shang wa nna, yubak a majaw si hkrung si htan shang nang wa ai hte maren, yawng mayawng yubak kap nga ma ai majaw, masha nlang kaw e si hkrung si htan du bang wa sai. Ndai gaw, ngai yubak n ra ai law, ngu nna ndang timung n lu ai. Hpa majaw ta, Karai Kasang a tara hpe sa tawt lai kau sai re majaw, tara tawt lai ai amu gaw yubak re. Dai shani kaw na shinggyim masha gaw yubak lu mat sai. Yubak lu jang n pyaw ai. Yubak a shabrai gaw si mat ai lam rai na, tara jeyang hkrum na, ngarai mung lam rai na, myit mada shara n nga sai re majaw gaw, shinggyim masha gaw ndai yubak kaw na lawt mayu law ngu na gade shakut mayu timung, shinggyim masha a atsam marai hte marai langai mi mung lawt lu ai lam n nga sai. Dai re majaw gaw, ndai tsang kaw na, yubak kaw na lawt lu na matu gaw, Karai Kasang shi chyu sha n hkye la yang, gara hku n mai lawt sai. Dai majaw, ndai tsang hpe yu dat yang mung, masha n dang di lu ai hpe Karai Kasang dang di lu nga ai. Ndai hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, ndai mungga kaw e matut na bai yu shaloi, Yawhan daw kaba 8 kaji 34 kaw e, gara hku nga ta nga yang, yubak galaw ai wa gaw yubak a mayam rai nga ai, nga. Dai majaw, nang ngai gaw yubak a mayam gaw n kam tai. Rai timung, anhte na kaji daju rai nga ai Adam marai langai mi, Karai Kasang a tara hpe tawt lai kau ai a marang hta, shinggyim masha gaw hpa baw byin ma ta nga ai, yubak a mayam tai mat wa sai. Ndai yubak a mayam kaw na ngai mayam n kam tai law, ngu nna gade shakut timung, dai kaw na lawt lu na lam n nga ai da. Hpa majaw ta, dai ni yubak a kasha rai taw n rai taw hpe yu yu saga le. Anhte shinggyim masha gaw, yubak a kasha rai taw, nanhte gaw nanhte a kawa ngu ai a gumlau nat kaw na prat wa ai ni rai ma ai, nga na tsun ai re majaw, Adam kaw na prat wa jang gaw, Adam gaw gumlau nat a ga hpe madat kau ai a marang hta, gumlau nat a kasha tai mat ai. Dai kaw na hkrat wa ni mahkra gaw gumlau nat a kasha tai mat ai. Dai re majaw gaw, shinggyim masha gaw gade chyoi pra mayu timung, galaw mayu ai lam, myit lawm ai lam mahkra gaw hpa baw sha re ta nga shaloi, n kaja bungli sha myit lawm ai. Ngai nye kasha ni marai mali lu re. Shan nau ni hpe e jawng tawn da ai. Laika hpaji shin hkaja rai shaloi, Myen mung buga kaw gaw, tsang shi san poi awng sai nga jang, ngai hpa baw jawng lung na kun nga, nang shawng de shara nga nga. Hpa baw jawng lung na kun nga. Rai jang e, asuya ni hku rai nna e, nang ndai jawng lung u yaw ngu na e, shawk dat ai shaloi, tinang ra ai n lu ai, asuya ni jahkrat jaw hpe mahtang lu nga gaw. Dai hpe wa, ngai myit n lawm ai gaw, nga. Dai hku nga, ngai myit n lawm ai gaw, nga na gaw, taw degree gaw lu ra nga. Myit n lawm chyum shakut ra nga. Ya dai hpe, an wa ni shadum hkat ai lam gara hku nga ta nga. Mungkan shinggyim masha ni gaw myit lawm ai sha galaw na ga, galaw ga i nga yang gaw, gumlau nat a sharawng awng ai sha galaw ai ngu. Ya na na myit yu ga ngu. Shinggyim masha gaw, tinang myit lawm ai gaw, hpa baw rai sa ta nga shaloi, n kaja ai bungli sha myit lawm ai ngu. Ya nanhte game ginsup mayu ai n re i ngu. Computer game ni ginsup mayu n re i ngu. Dai myit lawm ai n re i. Dai ginsup yang hpa baw byin na shadu ai rai. Gumlau nat hpang de e du mat wa lam daw law byin ai, ngu tsun dan sai. N se n sa lam myit lawm ai n re i? Yawng anhte yawng myit lawm ai n re i? N kaja ai amu hpe masha gaw myit lawm ai. Hpa majaw rai ta? Lamung si gaw, lamung si hpun gaw, lamung hpun kaba wa na asi jang, lamung si sha si gaw, dai hte bung taw nga ai. Dai re majaw, n kaja ai bungli hkrai sha myit lawm ai. Ya anhte yu yu ga, dinghta mungkan ga kaw na hkum galaw nga hpe galaw mayu ai. Hkum sha nga Karai Kasang tsun da hpe sha mayu ai. N se n sa n mai re lu, nga yang galaw mayu wa ai. Amyu myu n kaja ai lam, mahkra hkra galaw mayu ai. Hkum sha nga hpe e sha mayu ai, hkum sa nga hpe mahtang sa mayu ai, hkum galaw nga hpe galaw mayu ai. Hpa majaw rai, dai ni mahkra hpe myit lawm nga ai gaw. Dai majaw shinggyim masha ngu ai gaw myit lawm ai, ngai myit lawm ai sha galaw na ngu nna shum myit dam. Tinang myit lawm ai gaw gumlau nat kaw na sa wa ai, dai sha myit lawm ai re hpe, dai hpe tum ra ai. Anhte myit lawm ai hpa baw rai, i yup mayu rai, nawku jawng n kam sa yup taw mayu ai. Shi yup mayu law. Gumlau nat gaw yup u, yup u nga nga gaw. Nai hku re. Hkum lagawn nga e, Chyum laika kaw e, lagawn ai wa e, kagyin hpang de sa su, shi a arawn alai hpe sumru yu nna hpaji rawng gaw n nga i? Rai timung, i lagawn, lagawn ai. Dai majaw tinang myit lawm ai gaw hpa baw rai, yup taw nga na myit lawm ai, n kaja hkrai myit lawm ai. Rai timung, Karai Kasang ra ai gaw dai hku n re. Tinang myit ra ai hpe sha galaw ga, myit lawm ai hpe sha galaw ga nga yang gaw, masha ningnan n tai dingsa, Karai Kasang a sharawng awng ai Karai Kasang myit lawm shangun mayu hpe n lu myit lawm ai. Karai Kasang kaw e masha ningnan tai sai law nga ti pyi gaw hpa baw rai sa ta nga shaloi, gara hku byin chye ta nga yang, gumlau nat a myit jasat kata kaw e naw hkrung taw nga ai re majaw gaw, chyoi pra ai wenyi e up hkang shangun sai nga timung, atsawm n up hkang shangun na ngai ngu mahtang she i, up hkang wa wa rai jang, ndai kaw e, myit masin kata kaw e, gang dun gang jen rai na ga law hkat ai. Kasa Pawlu dai majaw shi tsun nga ai. Shi masha ningnan tai mat sai rai timung, ngai galaw mayu hpe gaw n lu galaw, n galaw mayu hpe mahtang she ngai galaw ra nga ngu i? Ngai myit lawm ai hpe gaw ngai n lu galaw ai, n myit lawm ai hpe mahtang she galaw ra mat ai nga, ndai hku byin ai. Dai rai majaw, dai ni anhte na, kasa Pawlu kaw dai zawn byin ai myit masin rawng ai sha n-ga, dai ni anhte shinggyim masha yawng hte kaw dai myit masin rawng ai. Shaloi hpa majaw ndai lam Karai Kasang tsun ai rai, myit lawm galaw u le, nanhte myit lawm galaw mu, galaw mu, rai na gara de du na rai. Yubak a shabrai gaw si ai rai na, ngarai mung lam rai na rai, yawng hte ngarai mung lam de wa na matu, tangyi tanyut di lan loi ja pyi nga, myit chyung hte myit hkrum mang rum nna, ngarai mung de e lam dam shang wa masai, ngu ndai lam n byin u ga, Karai Kasang gaw dai hpe shadum la na matu, dai ni anhte dai kaw na anhte lawt na matu gaw, anhte atsam marai hte anhte n mai byin ai. Dai majaw, tinang myit lawm ai hpe mahtang she pat kau nna, myit n lawm ai mai kaja ai bungli hpe mahtang anhte galaw ra ai. Dai gaw kadai shangun ai rai, Karai Kasang shangun ai hpe mahtang anhte galaw ra ai. Nai hku re, dai majaw gaw, ya ndai lam hpe yu dat ai shaloi, shakawn kungdawn sara Dawi gaw, Shakawn Kungdawn 51 kaji 5 kaw, Dawi shi gara hku rai na yin la ta nga yang, ngai gaw shut hpyit ai hta ngai shangai wa nna, nu a hkritung e pyi yubak kap nga nngai. Dai majaw, tinang gaw ndai n dang di lu ai, yubak lu mat ai lam rai nga ai, ngai gaw yubak lu wa re law ngu ai gaw, nambat langai anhte chye yin la ra ai. Ngai yubak n kap ai wa re, ngai mara n lu wa re ngu nna myit taw nga dingsa gaw, gara hku nna mung, Karai Kasang kaw e n mai du ai. Hpa majaw rai ta? Tinang self righteousness ngu na, tinang nan i dinghpring dum taw nga ai re majaw gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam n mai byin ai. Dawi hkawhkam shi mung shut hpyit ai sha re ai. Batseba hte seng nna i shut hpyit sai. Rai timung, shi dai hpe e Karai Kasang kaw akyu hpyi tawngban, lusha gam na akyu hpyi tawngban re hte, Karai Kasang kaw e myit malai lu shangun nang, ngai gaw nu a hkritung kaw na pyi yubak lu nna she shangai wa a hka. Karai Kasang e nye yubak mara hpe e arut kau ya rit law, nga nna e hpyi nem re shaloi, myit malai kaja hte Karai Kasang hpang de wa ai a marang hta htawm hpang de shi yubak galoi bai n galaw sai da. Dai madang hpe e Karai Kasang sharawng awng ai. Dai majaw gaw, ndai lam hpe Karai Kasang ra sharawng awng ai re majaw gaw, ndai lam hte seng nna, Dawi hkawhkam shi gara hku rai na, shi myit malai lu hte maren, shi yubak kap ai wa re nga na, yin la ai hte maren anhte mung yin la nna, ndai yubak a shaprai gaw si hkrum na re, ngarai mung, tara jeyang hkrum na re, ngarai mung lam rai na re, rai timung, ngai dai de n kam sa ai, Madu e, ngai hpe e, ndai kaw na ngai hpe shalawt la rit ngu ai myit masin, dai kaw na lawt lu ai ahkaw ahkang lu na matu, Karai Kasang kaw e anhte hpyi nem sit htyang ra ai. Kaji 10 kaw, Karai Kasang e, ngai hta san seng ai myit hpan tawn da nna, agring nga ai wenyi nye a kata e shabai bang ya e, ngu tsun ai. Dai majaw, agring nga ai wenyi, chyoi pra san seng ai wenyi, Karai Kasang kaw na chyoi pra wenyi gaw, nye a myit masin kata kaw shabai bang ya rit. Hpa majaw rai ta? Yubak galaw shaloi gaw, yubak galaw hkrup ai shaloi, n chyoi n pra ai wenyi mahtang i, up hkang nna, Uria madu jan hpe mung shaw sai n rai, Uria wa hpe mung sat kau rai nna, galaw hkrum sai majaw gaw, dai hku tai yu re majaw gaw, Karai Kasang e, ngai kaw na wenyi hkum dawm la kau ya rit, chyoi pra wenyi hkum dawm la kau ya rit, ngai hpe e, nye a myit masin kata kaw chyoi pra wenyi shabai bang ya rit, dai rai rai, chyoi pra san seng ai chyeju lu la u ga, ngu na Dawi hkawhkam hpyi jahtau hte maren anhte chye hpyi jahtau ra nga ai ngu hpe, ndai kaw mu lu hku re. Rai jang e, ndai zawn re na e, yubak galaw hkrum nna, yubak galaw nna e, shut hpyit lam dam mat ai shaloi, masha gaw pyaw na shum shadu tam. Ja gumhpraw kate sumpum tawn da timung, n pyaw ai. Hpa majaw n pyaw rai? Wenyi n pyaw taw nga ai re majaw gaw, myit masin hpe n pyaw shangun ai. Myit masin n pyaw re majaw, gade ram mu ai baw sha timung, n mu ai. Gade ram hkrit ai kaw yup timung, yup n pyaw ai. Gade ram hkrit ai nta kaw rawng timung, myit masin kaju kalim nga na, shim lum ai lam n nga ai. Hpa majaw rai ta? Myit masin a ngwipyaw lam jaw ya lu gaw, Karai Kasang kaw na sha re hpe anhte mu lu hku re. Rai yang ya, dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw ndai hku tsun ai, Mahte daw kaba 11 kaji 28 kaw e, lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai, dai hku she nga. Dai majaw anhte shut hpyit lam dam mat ai shaloi gaw, anhte myit masin n pyaw mat sai n rai, dai re majaw gaw, lit li gun taw nga hte pung taw nga, gade tsang ai hku rai na, hpang n gun ai sha nga hkawm timung, mawdaw mi jawn taw nga timung, hpa lit n gun ai sha n-ga, mawdaw mi jawn taw nga timung, hpa baw mi lagaw leng jawn taw, ntsa gaw nbungli mi jawn taw rai timung, lit li gun taw zawn hkam sha chye ai. Dai majaw, lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na, tengman ai ban sa ai chyeju jaw ya lu gaw, Karai Kasang shi chyu sha re. Hpa majaw ta, dai yubak mahkra hpe e ran kau ya lu ai, arut shatsai kau ya lu ai, Madu shi re majaw gaw, shi kaw anhte sit htyang sa wa ai shaloi, dai chyeju anhte hkam la nga ai. Dai majaw, shinggyim masha yawng hte gaw yubak lu ai da. Ngai mung lu ai, nang mung lu ai, yawng hte lu. Dai majaw, lit li gun ai ni rai taw nga saga ai. Dai majaw, lit li gun ai yawng hte ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na law ngu na, Yesu Hkristu gaw anhte hpe shaga taw nga ai. Dai shaloi anhte sit hkyang sa wa shaloi, Yesu Hkristu a wenyi shakawn kungdawn sara wa i Dawi hkawhkam tsun ai hte maren, gara hku tsun ai ta nga ai, Karai Kasang e, ngai hta san seng ai myit hpan tawn da nna, agring nga ai wenyi, chyoi pra ai wenyi, nye a kata e shabai bang ya rit, ngu na anhte shi kaw hpyi nna, chyoi pra wenyi e nye myit masin, nye wenyi hpe up hkang ya rit ngu na, up hkang shangun ai shaloi, dai chyeju i, myit masin a ban sa ai chyeju hkam la lu na re, dai hpe anhte mu lu hku re. Rai yang ya gaw, gara zawn re ten du ra ta nga shaloi, myit malai lu na matu gaw, tinang hpa n dang di lu sai, ngu ai kaw du ra ai. Ngai naw lu galaw ai, ngai naw dang di lu ai, ngai atsam naw rawng ai, ngai naw shakut na, ngu nna shakut ai shaloi Karai Kasang bungli n galaw ai. Dai hpe tum ra. Dai majaw ndai lam hpe yu shaloi, Yona daw kaba 2 kaji 9 kaw yu yang ndai lam hpe mu lu ai. Yona daw kaba 2 kaji 9 kaw yu shaloi, Yona hpe Karai Kasang gaw Niniwe mare de sa na tara sa hkaw shangun dat ai. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe n madat ai sha, gara de sa ta, Tashu de hprawng mat wa ai. Shaloi Karai Kasang a ga n madat ai majaw, nbung laru hpe shangun dat nna, hka leng hta shangun nna, kanoi na e, ndai hka sanghpaw lup si wa nga re shaloi, shi a mara re nga hpe chye jang, shi hka kata de kabai kau ai. Shaloi nga kaba a n-gup de shang mat wa na, nga kaba a kan de e du mat wa ai. Shaloi gaw dai nga kaba gaw panglai kata kaw na sungdik htum ai, panglai a sungdik htum ai e, dai de e du mat wa ai, bum ni a lagaw ngut e, dai de du mat wa hkra rai nna, sungdik htum ai de wa du ai. Shaloi Yona hpa baw tu ma ta? Karai Kasang e, ngai yubak lu wa rai nga nngai. Ngai shut hpyit wa rai sai law, aw, mara dat kau ya rit law. Karai Kasang, nang shangun ai kaw mahtang ngai e, ngai n sa kau gaw, ngai galaw na ni ai. Ya ngai Niniwe de ngai pai sa na, nang shangun ai hte maren sa na law nga na, myit malai lu ai shaloi, hpa baw galaw rai? Karai Kasang gaw nga kaba hpe she, htu, hka hkin-gau de sa na, bai mahtaw shapraw dat u nga re na, nga kaba a kan kaw na lawt pru lu a hkawhkang jaw ai. Shinggyim masha gaw nga kaba hpe amying n lu jaw ai. Karai Kasang gaw nga kaba hpe sungdik htum ai panglai kata kaw na nga hpe pyi gaw tu hkarang de du hkra e, shadu dat nna, lawt shangun nna, Niniwe de e tara sa hkaw shi ai. Ndai lam a mauhpa chyeju, ndai zawn re ai aten ladaw, tinang a asak hkrung lam gaw, nga kata kaw e wa chyat rawng mat ai shaloi, lata mung n mai shamu i, hpa mung n mai galaw mat n rai i, shamu shamawt pyi n lu, nga hkyi hte she i, yawng kayau na, gade mung manam na, manam rai nga lawng ma n mai, n si pyi Karai Kasang a chyeju hte n rai i, ndai zawn re ten daw hta, nye a atsam hte ngai n dang di lu sai, Madu e, ngai hpe hkye la rit law, ngu ai aten ladaw du ra, shaloi she myit malai kaja ngu dai kaw du ai re. Dai gaw, Karai Kasang hpang de kayin wa shaloi, masha n dang di lu ai hpe Karai Kasang gaw dang di lu ai, ngu ndai kaw sakse madun ai ga re. Ya dai na, grau na, Chyum laika kaw n rawng sha, tatut byin ai hpe tsun u ga. Lai wa sai lahkawng ning ram ten hta e, Chile mungdan kaw nnang nawn kaba wa ai, nanhte dum na re. Nnang nawn kaba wa re shaloi, ndai tatu dwin i, hpa baw ngu na i, nhprang htu taw nga ai, le ga kata de, pe 2200 ram sung ai de, 2200 ngu gaw loi bungli ne, daram i, mana maka sung ai ga kata kaw e, miners ngu dai ne ashe galaw taw nga ai, dai gaw bungli galaw taw nga, marai 33 wa pat rawng masai. Lam yawng pat mat rai na, le ga kata kaw e, ngarai mung kata ngu gaw, dai hta jan na pyi rai na zawn pyi n nga sai yu. Myit mada shara mung n nga mat sai, matut mahkai mung n lu mat sai, dai zawn re kaw wa rawng taw nga ai nhtoi gade shi ya ram rai na rai. Dai hpe e bai htu shaw la na matu, gara hku rai na ta nga shaloi, kata de wa rawng taw nga hpe htu shaw la na matu, shanhte lang ai sen teng hte zun hte rai na, gara hku na htu na lu pru wa lu na i? N loi ai. Mita 700 sung ai kata kaw rawng taw nga. Mita 700 sung ai kata kaw wa rawng masai. Hkrung na lam kaw myit mada shara n nga masai. Gara hku pyi n mai. Rai shaloi jahtum ai gaw, Chile asuya ni yawng shakut na gara hku rai ta, kyu jawm hpyi, mana maka kyu hpyi, kyu hpyi rai shaloi gaw, NASA de na ni hpe karum hpyi nna, lik kata de e kaboi waw nna, shapraw la na da. Dai shapraw la na shaloi nhtoi gade na na rai. Nhtoi grai na na, ntoi 70 ram shi e na na, Shata mali ram na na daw la 70 sha pyi nga. Daram nga jang wa hka, lu na mung, sha na mung, hpa mung ra i, loi n re gaw. Nbung lu chyu na pyi n loi. Dai kaw htur pai hte rai na, tsam mari dai hku galaw na, jahtum e gaw, dai kaw na, gade a marang hta, le kata de na ni shakut nna lu lung wa hpa hkyep mi mung n nga, shanhte a shakut ai lam hpa mung n lawm ai, kadai shakut ai rai, shinggan de na ni asuya ni hte rai na ai, akyu jawm hpyi ya hte shanhte mung mana maka akyu hpyi, Karai Kasang e, lai wa sai ten hta gade n-gun ja dum ai ni mung she n rawng na i, 33 kaw lai, marai 33 kaw, ngai n-gun ja ai, ngai n-gun ja ai, ngai dang di lu ai, ngai lu galaw nga ni, gade naw nga na, rai timung ya lu galaw sani? N lu galaw masai. Dai zawn re ten daw hta, Karai Kasang e, nang chyu sha nye a hkye la matu re, nang sha n hkye la yang gaw, ngai n ngut sai, ngu ai dai zawn re myit masin hte rai na e, Karai Kasang kaw kayin wa ra. Ngai naw dang di lu ngu na sha, amyit taw nga dingsa n lu byin sai. Dai re majaw gaw, ndai zawn re aten ladaw, Karai Kasang ya ndai hpe e yu shaloi gaw, shinggyim masha a atsam hte hpa nan n lu galaw mat ai ngu gaw, anhte ndai hte shadawn yang grai chye na ai. Yubak lu ai shinggyim masha anhte rai sai. Tara jeyang hkrum na re, ngarai mung de rai na re ai. Gara hku na mung, ngarai mung kaw na lawt na lam n nga mat sai. Dai majaw, dai aten ladaw hte bung ai hku rai na, anhte myit sawn la ra ai. Shaloi Madu e, ngai n dang di lu sai, Madu e, nang chyu sha ngai hpe hkye la rit law, nang n hkye la yang ngai kaman sha rai sai. Dai majaw, ngai hpe e nang a matsan dum la rit ngu nna, nye yubak hpe arut shaprai kau ya rit ngu na, mara dat kau ya rit, Karai Kasang kaw na hpyi jang she, Karai Kasang gaw ndai magam bungli galaw nna, lai wa sai shaning 2000 ten hta, Kawa Karai Kasang gaw kasha shingtai Yesu Hkristu hpe dat dat ai. Yubak lu shinggyim masha mahkra hpe hkye hkrang mawai la na matu, Kawa Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hpe Maria hkritung kaw shangai shangun ai, Betlehem mare kaw e shangai shangun ai, rai na she, wudang ntsa de e lung shangun ai, nga yawng dang hta mahkra yubak hpe Yesu ntsa kaw mara dat ya ai. Dai shaloi nga yawng dang hta mahkra yubak ngu ai hta e, na yubak, nye yubak, mahkra dai kaw lawm mat sai. Yubak a shabrai hpe e jaw kau ra ai re majaw gaw, na yubak, nye yubak, Yesu ntsa kaw mara dat ya na, wudang ntsa hta Yesu Hkristu nni nkri hkam let i, myit anhte kahti galai kaw hti sai, ahpye alam, adup zingri hkam ai amyu myu gaw gade majaw ta? Nang ngai a yubak mara wa kau ya ai lam re. Ya yubak hpe e shabrai na matu gaw, yubak lu ai wa, tara tawt lai wa hpe e shabrai na matu gaw, gara hku shabrai ai ta nga shaloi anhte tum na re. Tara tawt lai wa hpe gaw ridam jaw ai, gumhpraw dam jaw ai, dai kaw na shata gade ngu na htawng jahkrat ai, dai kaw na she gara hku ta, prat tup prat htawng jahkrat ai, dai kaw na si dam. Ndai hku rai nna e, dam hkam ngut jang she, dai wa gaw, dai tara tawt lai kaw na, htawng kaw na lawt pru wa lu na, chyoi pra ai sai, mara n kap sai masha hku rai nna e, mai nga n re i? Dai hte maren anhte mung, manu jahpu n jaw kau ai sha, gara hku nna mung Karai Kasang a man kaw chyoi pra sen seng lam n mai byin mat sai. Dai majaw gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu gaw, anhte nga yawng dang hta mahkra yubak lu mat sai re majaw, yubak kaw na hkye hkrang la magam bungli galaw na matu, mungkan de du yu wa nna, wudang ntsa kaw lung ya sai. Nga yawng dang hta mahkra yubak hpe e gun kau ya sai. Na yubak mung gun kau ya sai, nye yubak mung gun kau ya sai. Shaloi, wudang ntsa hta e shi nni nkri hkam rai nna si hkam ya sai. Shaloi Kawa Karai Kasang gaw yubak lu ai shinggyim masha si mat sai ngu nna, Yesu Hkristu si hkam ai hpe mu ai shaloi, Yesu a asai hpe mu ai shaloi she, yubak lu ai shinggyim masha mahkra si sai ngu na mu kau ya sai re majaw gaw, nang ngai yubak lu ai shinggyim masha ni gaw, yubak kaw na lawt lu ahkaw ahkang lu la sai law. Dai majaw, kasa Pawlu gaw ndai lam hpe chye na hkawn hkrang mat ai re majaw gaw, kasa Pawlu ndai hku tsun ai. Galati daw kaba 2 kaji 20 kaw, ngai gaw Hkristu hte rau wudang ntsa hta jen da hkrum sai. Ngai hkum nan naw hkrung nga ai n rai, Hkristu gaw ngai hta e hkrung nga ai. Lachyum gaw, ngai gaw wudang ntsa hta Yesu Hkristu hte rau si hkam sai. Rai timung, ngai naw hkrung ai da. Dai hkrung nga yang, ngai nan hkrung ai n rai, Hkristu gaw ngai hta e hkrung taw nga re. Yesu Hkristu jaw ai asak sha ngai lu sai. Dai majaw, Hkristu chyu sha nye a kata kaw rawng taw nga ai asak jahkrung ya rai sai re majaw gaw, Yesu Hkristu nan shi nan ngai hpe mari la sai wa re hpe chye na hkawn hkrang nna, Karai Kasang a chyeju hta jan na kaga ngai hpa gumrawng na lam n nga sai, dai hku re. Dai majaw, kasa Pawlu a myit masin galai shai mat ai hte maren, dai ni anhte a asak hkrung lam ndai kaw e galai shai mat ra ai ngu hpe nang kaw mu lu hku re. Dai majaw, shinggyim masha n dang di lu, dai yubak kaw na lawt lu na lam masha n dang di lu ai, Karai Kasang dang di lu ai. Ya ndai Chyum laika kaw e, dai ni anhte mu lu Chyum laika kaw, sahte wa langai mi gaw Yesu kaw sa nna, hpa baw tsun ai ta? Shi dingman ai lam, shi dinghpring ai lam, ja gumhpraw grai lu nna e, amyu myu e, jep ai tara ni mahkra hkan ngut sai lam sa tsun re shaloi she, Madu Yesu Hkristu kaw e shi sa rai tum dan na hku rai nga, ya ngai gade ram lu galaw sai, gade ram lu shakut ai ngu hpe, Yesu Hkristu gaw ara di rai sai, nang grai lu shakut sai yaw, hkrai nang gaw sumsing mungdan lu shang lu sa na re nga na hkat tsun na hpe myit mada na sa shakawng dan ai shaloi she, Madu Yesu Hkristu gaw grau tsun na, e, dai na Karai Kasang Yehowa hpe na myit masin mahkra hte tsawra u nga ni i, dai ni mahkra tsun sai, grau kaba dik ai tara ndai re, dai rai na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra ngu mung galaw sai, matsan mayan ni hpe gam jaw gam yau mahkra dai ni hpang e yawng galaw sai, ndai jep ai tara ni yawng ngai hkan ngut sai ngu tsun ai shaloi, taw dai hku nga jang ngai hpa baw naw galaw ra na ta nga shaloi she, nang lu malu mahkra hpe e matsan mayan re ni hpe i garan jaw kau u, ngu tsun dat ai shaloi gaw, dai sahte wa gaw, shakawng na arawng mi a lu rai na, amat lu na nga gaw, lu wa sani? N mai sai, dai majaw mahkra shi gaw sahte rai taw nga jang, yawng hpe garan kau nga jang gaw, shi na asak hkrung lam gaw dai sutgan kaw de gaw da nga ai. Dai majaw dai sutgan sali wunli kaw i, dai kaw e, de gaw da re majaw gaw, sutgan n nga jang ngai hpa di sa na, dai hku rai mat ai le. Shaloi gaw, katsing katsun rai na, n mai reng seng na wa mat ai. Yesu hpang kaw na hprawng mat wa sai. Shaloi Yesu tsun ai gaw, e, sut su nga mai ai ni gaw, sumsing mungdan shang lu na matu, gaw la u langai mi gaw, sanit na hku rai na i, lu shang na hta pyi grau yak nga ai e, nga na tsun dat ai shaloi gaw, shi a sape ni i mau mahka mat ai rai. Shanhte mahtang ladu lai nna mau mat let da, mau mahka mat ma da. Ladu lai hkra mau nga sai kaw na gaw, gara hku mau dan na rai. N-gup she mahka malawng mat hkra she nai chyi nu shi dun. Mau mat. Sape ni mau mat sai. Dai kaw na she, dai rai yang gaw, kadai wa mi hkye hkrang la ai kaw du lu na ta? Taw dai hku nga jang, ndaram yak ai gaw, sumsing mungdan hkye hkrang la gaw kadai du na ta nga shaloi she, Madu Yesu tsun nga ai. Ndai mahtai re. Yesu mahtang shanhte hpe mada yu nna, dai amu gaw masha n dang di lu timung, Karai Kasang gaw n dang di lu ai n nga ai da. Masha n dang di lu timung, Karai Kasang n dang di lu gaw n nga ai. Ndai mahtai jaw re. Dai majaw gaw, masha n dang di lu gaw law law nga ai rai timung, Karai Kasang n dang di lu gaw lama mi mung n nga ai. Masha a matu yak la rai timung, Karai Kasang a matu loi di htum ai re. Masha a matu mana maka lit li ai rai timung, Karai Kasang a matu gaw mana maka tsang ai. Dai majaw, masha a matu ndai kaw na e, ya, Myen mung buga de, anhte buga de gan wa na matu i yak ai rai? Yak ai. Hpa baw rai na rai? Wanleng mung jawn ra ai, mawdawka jawn ra, nbungli jawn ra ai. Dai jang yawm dik gaw gade ya na ra na ai? grai na ai. Rai timung, Karai Kasang a matu gaw, anhte buga Myen mung de wa na matu yak ai. Ya nga jang, ya du sai. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw nbungli n jawn ra gaw, wanleng n jawn ra gaw, traffic jam ngu nga ai, n nga ai. Ha, mi point kaw e grai na mat ai majaw, wanleng hten ai majaw, motoka hten ai majaw nga i, hpa n nga. Karai Kasang, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, ya nga jang, ya du ai. Ndai zawn re Karai Kasang hpe kamsham lu ai ngu gaw, mauhpa chyeju wa n rai nga i. Dai majaw jahtum hku rai na gaw, ya ngai, ndai lam hpe naw tsun ai, ya ten tsawm ram na wa sai kun i. Rai majaw, grai tsun na matu gaw naw nga ai, rai jang hpang na lang she naw tsun sa na nhten. Rai majaw, ya ndai kaw yu ai shaloi, ya loi loi sha bai, jahtum kaw naw tsun ga, ndai kaw ka tawn da langai, 1 Samuela daw kaba 2 kaji 8 kaw e, Hana, ma n chye shangai Hana kyin bu sai gaw, Karai Kasang e, ma lu mayu law nga, gade hpyi timung, ne, n lu hkraw. Ma lu mayu ai gaw, Karai Kasang kaw na she re majaw gaw, Karai Kasang jaw jang lu ai, n jaw jang n lu ai. Dai re, dai mung masha n dang di lu hpe Karai Kasang dang di lu, ndai hpe tsun nga ai. Dai majaw ndai hpe e, ma lu mayu nga shi gaw, mau dung dung rai jang, myi man n lu taw rai jang she, Karai Kasang kaw e kyu hpyi rai shaloi, shi kyu gade hpyi ta nga shaloi, n-gup galawp ai pyi gaw hpa baw rai sa ta nga shaloi, nsen pyi n dang pru mat hkra rai jang she, dai kaw na myihtoi Eli gaw gara hku tsun ai ta nga shaloi she, ndai num chyaru nang taw nga ai, tsabyi loi mi lu lai masam ai nga na pyi, tsun nna hta kau hku rai nga. Rai tim gara hku ta, Madu e, ngai tsabyi lu na ngai n re, ngai nye a myit masin kraw lang gaw, nni nkri hkam sha taw nga ai, ngai ma lu mayu ai, rai tim ma n lu taw na e, myi man kachyi taw nga ai, ngai n dang di lu ai lam law law ndai hku byin taw law, Madu e, naw matsan dum la re, dai majaw Karai Kasang kaw ngai kyu hpyi taw nga ai she re ngu jang e, Karai Kasang gaw kaja nan dai kyu hpyi nsen hpe madat ya nna, Samuela ngu ai ma kasha jaw na i. Ndai zawn rai na, tinang n dang di lu ai hpe, dang di lu hkra rai na e, Karai Kasang woi galaw ai, ndai lam hpe dai ni anhte mu lu hku re. Dai majaw dai ni na asak hkrung lam hta e, dai ni anhte n dang di lu ai magam bungli, Karai Kasang galaw ya re. Anhte kamsham ai Karai Kasang n dang di lu gaw lama mi mung n nga. Anhte shinggyim masha ni tinang a machye machyang hte, tinang a atsam mare hte, grai dang di lu ai, ngai ram ai, ngai hkrit ai, ngai chye ai, ngai dang di lu ngu na, gade myit timung n dang di lu lam law law re. Dai n dang di lu lam mahkra hpe dang di lu gaw Karai Kasang re, anhte kamsham ai Karai Kasang re. Dai Karai Kasang anhte hpe ga sadi jaw ai. Ngai hpe shaga mi, ngai htan na de ai. Nanhte n dang mi hkaw na lam mahkra hpe chye na shangun na ga sadi jaw Karai Kasang re. Dai ga sadi jaw ai Karai Kasang gaw hkrung nga ai Karai Kasang re, shaga yang htan ai Karai Kasang re, yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang re hpe anhte myit dum nna, masha n dang di lu timung, Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu nga ai, ngu hpe n-gun jawm la ga. Mungga madat ai ni yawng hte gaw, dai ni nang kaw du sa ni, ndai mungga madat taw nga ni yawng hte a asak hkrung lam hta, tinang a asak hkrung lam hta, gara de mi hkawm ra na kun, hpa baw gara hku dawdan ra na kun, n dang di lu lam lama mi nga jang mung, shawng kaw e, wut shakum pat tawn da ai zawn, bum kaba e pat shingdang tawn da ai zawn, shawng lam de e, sa wa na hkrun lam n mu mat ai zawn e na hkam sha taw nga ni lama nga dam ai rai yang, ngai n dang di lu timung, ngai kamsham ai Karai Kasang gaw, yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang re, ngai hpe shaga mi, ngai htan na de ai, nga nna ga sadi jaw ai Karai Kasang re majaw, dai Karai Kasang kaw e kamsham let anhte, Karai Kasang kaw hpyi nem jahtau nna, Karai Kasang kaw ap let, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham u, shi shabyin ya na ra ai, nga hte maren, shi hpe kamsham let ap dat nna, anhte a n tai n mai lam, n byin ai lam hpe Karai Kasang kaw ap nna sa wa yang, awng padang lam anhte lu la na re. Mungga madat ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang, tinang n dang di lu lam mahkra hpe Yehowa Karai Kasang dang di lu ai ngu ai atsam rai hte awng padang lam lu la mu ga. Anhte kyu hpyi ga. Madu Karai Kasang Wa e, chyeju dum ai law. Na la lu mungga majaw chyeju dum ai. Jaw pra wenyi nang nan anhte a sharin shara tai ya majaw chyeju dum ai. Marai langai hpra myit masin karaw lang kaw asak hkrung ai mungga tu shangun mi ga, ngang gring ai asi, wenyi asi, law law si lu na chyeju shabyin ya mi. Tsaram mana ra shinlaw shinlang ai lam, jahten sharun lam n du dep ga, Yesu Hkristu mying sang hta yeng seng kau ga ai. Jaw pra wenyi nang up hkang nna, nang nan anhte hte woi awn ya mi. Anhte n dang di lu lam law law rai nga ai. Rai timung, anhte gaw tinang nan dang di lu zawn nawn nga ga ai. Anhte zawn nawn taw nga ai kaw asak hkrung ai majaw, anhte pu ba nga ga ai. Rai timung, Madu e, dai ni gaw teng sha, Madu Karai Kasang a mungga na la lu sai. Anhte tinang nan tinang dang di lu ai zawn nawn taw nga hku n re sha, masha n dang di lu ai ngu hpe yin la let, Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu ai ngu hpe chye na hkawn hkrang let, Karai Kasang a mauhpa chyeju lam kaw hkawm sa lu ni byin tai ga shaman ya mi. Yesu Hkristu a mying sang hta chyeju shakawn ai akyu ra hpyi ap nawng ga law. Amen.